rhyw manerch a dweud sy'n wair yma gacw ydw i wedi bod yn ei wneud ac yn cael bod yn rhan o weithgaredd yr eglwys yna yn Ngogledd Ddwyrain yr India. Gyda un llun yn y man, gewch chi weld o'n y man os oedd yn ei syl dwytha. Dydy o ddim, mae'r gymhariaeth yn un amlwg iawn rhwng yn cyfarfod ni'r syl yma a'r cyfarfod yna y syl diwethaf mewn lle'r enw Lincoln yn synod sepni o gymanfa Presbyteraidd Casia Jeintia. Gawn ni gael gair bach o weddi cyn i ni ganu'n hemyn gyntaf. O ddiw ein tad, ni'n diolch i ti am gwmni'n gilydd eto fel hyn. Ni'n diolch i ti am ddofal droston ni i gyd arglwydd. Ni'n diolch i ti fel ydym ni'n gallu cyflwyno'n hunain i'th freichiau tragwyddol a chariadus di dy hun. Ac gwybod bod gennych ti ofal amdanom ni. Bod gennych ti ofal am dy bobl arglwydd. A dyn ni'n cyflwyno'n hoedfa yma i chdi. Yn gwybod bod yna rei eraill wedi bod ac i ddod mewn oedfaon yn treulio'r syl o'n blaenau ni ac ar yn holau ni arglwydd ac yn dyrchafu dy glod. Helpa ni i gael ymuno efo'r clod byd eang hwnnw i thenw mawr byd ei hun a cael gwybod fod ti drwy ysbryd glân yn disgwyl ac yn barod i fendithio deglwys lle bynnag yma hi wrth i fi droi ata ti ac ymostwng ger dy bron. Helpa ni wneud hynny'n enw Iesu Grist. Mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn ei enw ef. Amen. Fan sef mi ganw ni emyn efo'n gilydd. Dochwyn o disgyned yma nawr 588. 588 o disgyned yma nawr. Ysbryd Crist o'r neb i lawr boed ei ddylanwadau ef yn ein plith fel awel gref. Ac o'r bwysedd ef a'i ddawn a'r eneidiau lawer iawn. Rhif 588.
Dwi'n ni ar y sgrin gwenu sydd i gael darllen salm efo'n gilydd yn y man. Ond ar y thema yma sydd yn bwysig i ni fel Cristnogion, ydyn ni'n anfon neges atoch chi ac at Eires ac at eich ffôn eich eitha. Hefyd yr syl ola cyn i ni fynd ac yn dweud pwysigrwydd gweddi. A dwi'n meddwl na fi di'r un o'r chydig rai sydd yn anfon negeseuon ar e-bost a mae Eires yn gallu darllen nhw a pawb arall ohonoch chi. Ond yn sôn nad oes Cristion mewn gwirionedd sydd ddim yn gweddio mewn ffordd, sydd ddim yn cysylltu hefo Duw ac yn ceisio i gymorth o. A dyma di'r anadl, a'r anadl einioes na rydyn ni'n byw arno fo, fel ydyn ni'n tynnu'n anadl ac yn byw ar yr ocsigen ac angen yr ocsigen sydd yn yr awyr. Rydyn ni'n tynnu ar yr anadl bywiol yma mewn gweddi ynglyn â'r perthynas hefo Duw ei hun ac yn byw yn ysbrydol drwyddo fo. Mae pob math o weddi, mae Paul yn atgoffa ni o hynny. Ac mae llawer o'n salmau ni yn weddiau hefyd. Ac mae weddi dair y cyfiawn yn effeithiol iawn meddai Iago yn ei lythyr. Felly roeddwn ni'n gallu annog pobl yn yr India i barhau i weddio troson ni. Oherwydd ma'n wrthi yn y fan honno yn cofio amdano ni mewn cyfarfodydd penodol yn sicr bob mis ac mewn cyfarfodydd fel arall hefyd. Ac wyddon ni ddim ac allwn ni ddim mentro dweud faint ydi effaith y gweddiau hynny. Gan yr holl aelodaeth yna sydd yng Ngogledd Ddwyrain yr India gan mwyaf 1.6 miliwn ohonyn nhw. Dweud ac yn ymrwymo i fod yn gweddio dros yr eglwys yma yng Nghymru. Diolch amdanyn nhw. Ac wedi ni fod yno, da ni'n teimlo'n fwy parod ac yn fwy cymwys i fedru gweddio dros dyn wythau hefyd yn ei gwahanol ymdrechion a'i anawsterau hefyd. Awer Elichon, wedi dair y cyfiawn, meddai Iago. Meddiwch dros eich gilydd mwyn i chi gael eich chad beth grynus iawn ac effeithiol i'w gweddi y cyfiawn, meddai'r Beibl Cymraeg newydd. Dewch i ni weddio hefo'n gilydd os allwn ni weld Salm 63 ac weddio'r salm yma hefo'n gilydd. O Dduw, ti yw fyny, beth geisiaf fi, y mae fy enaid yn sychedu am anas, am cnawd yn dirhoeni o ddeisiau, fel sir sych a thipyn heb ddŵr, fel hyn y syllais arnat yn y cysegyd, a gweld y rym a thagoniad. Y mae dy ffyrlondeb yn well na bywyd, am hynny bydd yn weddusau'n ddefoliadu, fel hyn y byddaf yn defyd eithio trwy loes, ac yn codi fy nwylo mewn gweddi yn denw. Caf yn ei goni fel pe ar fer a braser, a molianaf di a gweddusau awen. Pan rofiaf di ar y gwely, a myfyrio amdanat yn wyliau gwrithau'r nos. Fel y buodd yn gymorth i mi, ac fel yr arhosais yn gysgod a denydd, bydd fenaid yn glynu wrthynt, a bydd yr heilaf yn fy nghynnal. Ond am yr rhai sy'n ceisio diwethaf yn ôl, byddant fwy'n swylo i fynderau yn fwyaf. Fe'n synghedir i un y clefn, byddant yn ysglyfau i fwydogod. Yn bydd y brenin yn llawenhau yn yw, a bydd pawb sy'n tynnu iddo ef yn gorfoledu, oherwydd ceir safnau'r rhai celwyddo. Gweddi gan Dafydd y brenin, gael agosau, gael sychedu fwy am yr arglwydd. Gallen ni fod wedi gollwng allan yr adnodau yna sy'n sôn am ddyn y cleddyf a gwrthwynebwyr. Ond cofio, fel yr oedden ni'n cofio tro dwytha, oedden ni yma, bod ni mewn brwydr.
yn olaf, medde Paul ymgryfhewch yn nerth yr arglwydd, a gwisgo'r arfogaeth yna amdano ni. Mae o wedi'w pharatoi ar ein cyfer ni, ac am i ni i'w derbyn helm iachawdwriaeth tarian, ffydd ac ati. Ac ati. Ac wedi'r anogaeth yna, mae'r apostol Paul yn annog yr eglwys yn Effesus i ymroi i weddi. Fel petai yr arfogaeth yna i gael ei gwisgo mewn ysbryd o weddi. A bod ni'n gael hynny mewn ysbryd o weddi yn gyson, ond nid bob amser. Medda fo yn Effesiaid penod 6 ac adnodau 19 i 20. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro, gyda dyfal barhad yn bob math o ymbil dros y saint i gyd, ac weddiwch dros o finnau. Bydd i Dduw roi i ni ymadrodd, ac agor fy ngenau, ysbysu neon i'r gelwch rhefengil. Tosti hir wydd yn llys genad mewn cadwynau. Ie gweddiwch ar i mi lefaru'n bu amdani, fel y dylwn lefaru. Ymrowch i weddi ac ymbil, meddwl o. Ac mae'r weddi a'r ymbil yna'n beth mawr, cynhwysfawr, a dyn ni'n edrych yn ôl dros y llythyr yma, dyn ni wedi bod drwyddo fo efo'n gilydd, ac yn gweld fel mae Paul yn gweddio dros yr eglwys, ac yn ei codi nhw i fyny at yr arglwydd. Ac yn gweld bendith debyg iawn, mae'n bendith ar yr eglwys fore, oherwydd i bod nhw yn gweddio. Wel, son i bendith yn parhau yr eglwys yn Ngogledd Ddwyrain yr India, mae'n eglwys sydd yn gweddio yn gyson ac yn aml, ac yn ffendio pob cyfle i fod yn gweddio hefo'i gilydd yn ogystal. Ac yn ymwybodol wedyn o bendith a chyffyrddiad yr arglwydd arni hi, mae'r pethau yma yn dilyn i gilydd. Felly dowch chi'n unig ganu Emyn, sydd yn gofyn ar yr arglwydd yn dysgu ni'na i weddio. Priod waith pob diwiol yw. Y main job, priod waith. Beth ydy y priod waith di? All rhywun i ofyn i ni, gofyn i fi, bod yn nidog, a fel gofynodd rhywun rhyw dro, and what does a minister do? Ia. Ac yn sôn am y pregethu, am yr ymweld, ac am yr gyfarfodydd, ac am yr rhannu mewn gwirionedd ar yr efengil, a bod yn cael ei neilltuo i'r gwaith yna. Am yr hiod waith i, ond priod waith bob diwiol yw gweddio. Gwneud amser i'r gwaith yma, a'i weld o fel rhan o'n galwad a'n gwaith fel Cristnogion. Treulio nyddiau o llithgeisio a mawrygu enw gwyw. Dedwydd ydyw a ddisgwylio wrth y tŷ. 709.
Un sy'n dilyn. A dyma ni panoramig fyw, fel taswn ni'n tynnu llun os gallwch chi graffu, tynnu llun fel hyn ohonoch chi yn y fan yma. Felly roedden ni'n tynnu llun y syl diwethaf o'r gynulleidfa oedd wedi dod ynghyd i'r lle anial yma. Yn canol Caeau Padi mewn cymuned amaethyddol. Ond, wel, o'n i'n meddwl, yn trio cyfri, reit, faint sydd yn y rhes flaen yma yma, reit, mae'n y gant o'n y 200, beth ydy 500,000, oce. Dwsin o filoedd, ydych chi, rhywbeth debyg y fanne, rhywbeth debyg y fancw, ac o gwmpas, ac yn belled ac y gallech chi i weld wedyn i ben yr bryniau yn y cefndir o'n rai wedi dringo i fanno i gael gwrando hefyd oherwydd y system sain yn un ardderchog, corau a thregesu ar y gair yn digwydd a gweddio. Dyma'r oedfa ar gyfer eglwysu'r synod arbennig yma, synod y Ddwyrain. Mae'n oedfa gwahanol syl yma ar gyfer un o'r synodau eraill dwi'n credu lawr mewn man arall. Ac oedden ni'r syl cynt mewn synod wahanol hefyd gyda lleidfa chydig bach llai, mond ryw 20,000 wrach oedd yn fanno, yn bod hefyd at 100 yn y fan yma. Anhygoel ar lletig arwch, nid ar chwarae bach, ydych chi'n gwahodd y bobl yma i gyd i'ch pentre chi. Ydych chi eisiau paratoi, ydych chi eisiau codi arian, wedi bod wrthus 10 mlynedd yn codi arian mwyn cael prynu a llaw moch a bwydo'r bobl yma a'i lletia nhw, lletia cynrychiolwyr ac o bynnag oedd am aros yno a gwneud y ddarpariaeth yma i gyd ar eu cyfer nhw. Gan llawer wrth wneud hynny ac wrth ddod at ei gilydd. Rwy'n rhyfeddu at hynny. Ac un o'r cwestiynau a'r diffyg am gyffred oedd ganddyn nhw yno o'n sefyllfa ni yng Nghymru, roedd y rhai wedi clywed Sion. Mae wedi bod yn mynd ymlaen ddigon hir, ond yn gwrthod credu'r Sion hynny, hyd nes bod yna rhywun yn ddatsi ddeithyn nhw mewn gwirionedd. Bod yr eglwys yng Nghymru, y fam eglwys fel petai, yn dirywio. Ydy hynny'n wir? Ydy wir mae hi wedi dirywio i lawr, ond oedden ni yn cael rhannu hefo yn 15,000 o aelodau. Yn gofidio fawr am hynny, cymethu am gyffred eglwys sydd yn dirywio. Oherwydd mae eglwys yn rhywbeth sydd wedi dyfu ac i gynyddu. Methu meddwl amdano. Methu gael y mewn i'w meddwl yn iawn. Ac yn teimlo ar ei calon bod hyn wedi digwydd i ni. Ac yn cofio amdano ni yn ei gweddiau. Rydw i eto, bendithio ni yna. Fel mae o'n parhau bendithio yma yn Ngogledd Ddwyrain yr India. Mae yna struggles yma, mae yna ofidiau, mae yna bobl falle sydd ddim yn dod fel y bydden nhw yn y fan yma hyd yn oed. Ond mae tŵr nhw i weld eto, mae gen nhw genhadaeth o fi fewn i'w talaeth a tu allan hefyd, dan ymgylchiadau digon anodd ac gwrthwynebus yn aml iawn. Felly, gan meddwl amdanyn nhw, ddylch chi ni weddio droso'n hyn a thros yn gilydd fel hyn yn ymwneud gyda gweddi'r arglwydd. O ddiw ein tad a thad yr holl genhedloedd, da ni yn diolch i ti
am eglwys yma Arglwydd ym Methesda'r Wyddgrug. Diolch i ti am yr hanes sydd ynglyn â ni yma. Diolch i ti am dy ddylanwadau yn plith ni mewn cyfnodau a fu am y ffaith bod yna. Rhai o'r eglwys hon Arglwydd wedi bod mor gefnogol i'r genhadaeth yna. Aeth i Ngogledd Ddwyrain yr India, fel am John Roberts yn byw yn y Bryn Coch ac yn cefnogi ac yn trefnu ar gyfer y genhadaeth yma. Daniel Jones o Gilcain a Llyn y Panddyn mynd ac yn aberthu fywyd yno. Eraill yn fwy diweddar Arglwydd o'r cylchoedd hyn hefyd Marian Pritchard o Gaer ac ati. Diolch i ti o dad, am bawb a deimlo dalwad i ar eu calonau. A dyn ni'n diolch i ti bod y gwaith yna wedi dwy'n ffrwys yng Ngogledd Ddwyrain yr India. Mae gen nhw eu cenhadaeth eu hunain. Bod nhw yn ymdrechu yn ôl dysbryd glân a darwiniad i dy hun i fod yn lledaenu defengil. Yn ei plith eu hunain ac yn y taleithiau hynny o'i cwmpas hefyd. Arglwydd, bendithiau hymdrechion nhw, mwyneb pob arwedigaeth a phob cyfyngiad sydd arnyn nhw Arglwydd. A dyn ni wneud nhw'n hyderus ac yn rhoi iddyn nhw'r hyn sydd ei angen arnyn nhw mwyn lledaenu dy deyrnas i dy hun. Pob cariad a heddwch ac ymroddiad a dyfal barhad Arglwydd. Byddi di'n rhoi yr un rholion yna i ni hefyd Arglwydd i weld mai bwyd yr eglwys ydy ei chenhadaeth hi, ac mae anadl yr eglwys ydy ei gweddi hi Arglwydd, am bod ni ddiw ar y pethau yma. A gwybod dy fod ti wedi rhoi dy hun trosom ni, o gennon ni hyder Arglwydd, a ffydd yno ti, dy fod ti yn gallu cyflawni pethau mawrion yn ymplith ni. A pan ni'n disgwyl gweld y weithredoedd di eto yn ymplith ni Arglwydd yn amlwg. Pan ni beidio dirmygu pethau bychin hynny, dyn ni'n ei weld. Pob calon dyn ni'n ei weld, dyn ni'n cael ei chynhesu Arglwydd. Pob un sydd yn dal gafel yno ti mewn ffyr Arglwydd, ac sydd yn pwyso arnaf ti, dyn ni'n diolch i ti amdanyn nhw. Pob un sydd yn ddygeisio di Arglwydd. A pob un sydd yn gweddio dros ei hun a thros eraill a thros yr eglwys, dyn ni'n rhoi diolch i ti o dad am bob un ohono ni. Arglwydd da, gad i ni ddisgwyl gweld mwy hyd yn oed. Gweld ti eto yn codi ni fyny, yn rhoi syched mawr i ni amdanat, nes y byddwn ni'n gweld tywallt wrth ysbryd glân, yn nerthol yn ymplith ni, yn iachusol ac yn mwyn yn puro ni, yn glanhau ni, ac yn gwneud ni'n barod i fod yn dy wasanaethu ni fel y dylen ni Arglwydd. Ac yn rhannu, fel sy'n cael ei rannu mewn amgylchiadau gwahanol ac anoddach o lawer na'n amgylchiadau ni, ledled deia. Yr efengil bendigedig yna sy'n newyddion da i'r holl genhedloedd amdana ti Arglwydd Iesu. Dy ddyfod di yn agos a dy roi dy hun trosom ni ar y groes. Dduw ein tad, glyw yn gweddi ni, cadw ni mewn ysbryd o weddi fel hyn, a thros bawb sydd ar y meddwl ni'na, yn agos ato ni, mewn angen i gyffyrddiad ni, mewn angen i codi i fyny, mewn angen i achad Arglwydd. Dyn ni'n cyflwyno nhw i chdi mewn enyd o dawelwch fel hyn. Weithia nhw Arglwydd, a gad i ni fod yn bendith iddyn nhw hefyd ac i eraill, wrth i ni ddilyn darwiniad i dy hun, goleuni i dy hun yn y gair a thrwy ysbryd glân. Yn gofyn y pethau hyn i gyd yn enw Iesu Grist, Arglwydd mawr yr eglwys a ffen y corff i gyd. Dwch i ni gyd weddio, gweddi'r Arglwydd, gweddi'r teulu. Ni'n tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd. Sancteiddiau'r dyn, dyled y deyrnas, dyled yr ys, neges yn dder, felly ar y ddeir. Roedd ni heddiw ein barad yn yddiol,
A mae wedi atebion. Fel yma ddiw ni a'i ledwyr. Ac arwain i brofedigaeth. Feithi'r chwarae i'r rhagwyd. Am ei seilo i'w ddirnas. A nerf a gofoniad yn oes Ysbryd. Amen. Amen. Ac mae'n siŵr y cewn ni gyfle eto i fod yn rhannu llawer am yr hyn brofon ni ac i weld sut y gallwn ni ddysgu a beth ni yn ei weld yno ymhlith yr rhai sydd eto'n galw hunain yn ferch eglwys ac yn falch iawn o gael gwneud hynny yn Ngogledd Ddwyrain yr India. Bod y fam ac ar syl y mamau fel hyn, a bod y fam yn mynd i oed ac yn teimlo gwendid ac angen gofal. Ac mae'n hwysau yn barod iawn i estyn dipyn o'r gofal yna mewn gweddi ac ymgeledd a chefnogaeth ac anogaeth i ni. Felly, 166, rwch i ni ganu eto am allu gweddi yn y pryd. I fesod gweddi 2 erioed a chyrraedd hyd yn ef. Ac mewn cyfynder, mennau red yn union at sef. 166. Wel, mae gan Paul yn y llythyr yma, da ni'n dod ac yn tynnu tuag at i derbyn o, mae'n falch gyda i bod yna beth ar ôl a bod yr anogaeth yma ar ddiwedd y llythyr at yr Effesiaid i ni fod yn ymrowch i weddi ac ymbil. Ac mae Paul yn i hanog nhw i hynny ac yn dweud, mae gen i hawl i'ch hanog chi hynny oherwydd mod i'n llysgennaf mewn cadwynau. Dwi wedi bod hefo chi, dwi wedi rhannu'r efengyl hefo chi, a dwi rwan am i chi barhau ynddi hi, i gerdded ynddi hi ac ymroi eich bywydau i fod yn ymbil ac yn gweddio. Mae hefyd yn rhoi cais i mewn drosto fo'i hun, ond nid cyn iddo fo sôn am yr math o weddi, bob math o weddi, bob math o ymbil, bob amser, a bod yn effro
a gwyliadwrus a dyfal barhau yn yr gweddio hynny dros y saint i gyd. Mae'n weddi, yn anogaeth i weddi gynhwysfawr. Ydy ryw weddi bach, felly, bod weddi bach yn gallu bod yn effeithiol, ac weddi dros un peth, ond mae'n anogaeth i weddi fawr dros bob peth, ac i fod yn gynhwysol yn gweddio hefyd. O bawb a phob dim. Dyn ni'n dysgu, gan y lawer o wersi i'w dysgu yn y fan yma, ac am hwn ni, fel o'n i'n sôn, mae'r wers gyntaf i ni wrth ymroi ydy bod pawb ohono ni i ymroi. Nid rhai yn unig sydd i ymroi, ond pawb ohono ni. Priod waith pob diwiol i'w. Mi all pawb ohono ni ffendio amser yn y dydd, hyd yn oed os nad oes gennym ni amser penodol i hynny, ffendio a gwneud amser yn y dydd, i fod troi at yr arglwydd ac i fod yn gweddio bendith arno ni'n hunain, ar yn teuluoedd, ar deulu'r eglwys, ar waith yr arglwydd ac ar yr hyn sy'n mynd i osod ar yn calonau ni. Bod o'n waith i bob un ohono ni, ac dydyn ni i ymroi iddo fo. Nid rhyw weithred ydi o, ac nid rhywbeth sydd yn perthyn yn unig i ryw amser a lle, fel dwi'n mynamu yn bod ni wedi mynd i feddwl am weddi yng Nghymru. Mae rhywbeth oedd y gweinidog yn ei wneud ar ganol oedfa. Oedd gweddi, a dyna ni. Digon ni'n cadw ni fynd am weddill yr wsos. Nawn ni fyw ar hwnna a wneud y tro ar yn cyfer ni. Ond, bod ni'n ymroi iddo fo, bob un ohono ni. A bod ni o ddifri ynglyn â hynny. Pryd bynnag ac yn lle bynnag yr ydyn ni. Gweddio bob amser felly. Ond gweddio bob amser yn yr ysbryd yn ail. Mae o'n waith mawr dyn ni'n cael yn galw iddo fo. A mae o'n waith caled yn gallu bod ac yn waith dyn ni ddim yn teimlo fel i wneud, ac os da chi ddim yn teimlo fel gwneud rhywbeth, yna dwi'n ni'n amdano chi yn byddai ni adol o tamori. Os dwi'n yn teimlo fel gwneud peth heddiw, procrastination maen nhw'n galw, peth fel yna, a da chi'n mynd i wneud rhywbeth arall, rhywbeth mwy dymuno. Mae chi fwy awydd i'w wneud o. Ond, mae'r gwaith yma i fod o'n nad ydyn ni'n teimlo fel i wneud o bob amser. Mae o'n waith y gallwn ni gael help yn ei wneud o. Oherwydd mae Paul yn hannog ni i weddio bob amser yn yr ysbryd ac i gofio bod yna gymorth i'w gael. Gymorth parod mewn cyfyngder. A pan ydyn ni'n gweddio nad gweddio ben yn hunain ydyn ni. Nid yn y nerth yn hunain. Bod ni'n gwahodd yr ysbryd i'n cynorthwyo ni. Bod ni'n siarad efo Duw. Yr un sydd yn barod i drigarhau wrtho ni. Ac efo'r arglwydd Iesu sydd yn eiriol ac yn cofio amdano ni bob amser. A bod ni'n dal gafel yn yr addewid yna i fod yn gallu pwyso ar Dduw ac i fod o yno bob amser i'n cynorthwyo ni hefyd. I weddio yn yr ysbryd. Bod yna gymorth i'w gael gan yr ysbryd. Pobl ysbrydol ydan ni wedi'n galw i fod. Mae gennon ni'r ysbryd yn barod i'n cynorthwyo ni. Hyd yn oed, pan fydd y geiriau ddim yn dod, a pan fyddwn ni ddim yn gwybod beth i weddio, a pan fydd pethau'n edrych mor dywyll ac anodd o'n gwmpas ni, mae'r ysbryd yn gaddo yn cynorthwyo ni yn gwendid. A mae hwnnw yn addewid hyfryd dros ben. Bydd o'n gallu cymryd jyst yn ochneidio ni. Fel byddwn ni'n ochneidio weithiau. Mae'r ysbryd yn gallu cymryd yr ochennaid yna sy'n ni'n gyflwyno fo i Dduw, ac yn gallu cymryd fel da ni'n teimlo,
a beth sydd ei angen arno ni hefyd, ac i ni gyflwyno fo ger bron y tad, yn gwneud sens o'n o'ch neidiau ni yn hunain yma, yng nghanol y byd yma amser ac ar y llawr. Meddwl fo wedyn bod pob math o weddi yn bosib. Gyda phob math o weddi. Nid un math o weddi. Nid gweddi o ddiolch yn unig, fel bydde rhywun yn gweld. Chymod, y plant yn weddio, yn rhoi diolch. Mae hwnnw'n hawdd iawn i ddysgu gochwyn. Rhoi diolch am bethau gwahanol o'n cwmpas ni. Yn edrych o gwmpas stafell ac yn meddwl am bethau i roi diolch amdanyn nhw. Diolch Dduw am y golau ac am y cyrtens ac am y gwely ac ati. Ddim ond un yr fath, ddim ond yn gorau edrych o'n gwmpas ni i roi diolch am bethau dyn ni'n ei gweld ac yn ei profi. Mae eisiau gweddio, mae eisiau diolch. Hefyd mae eisiau ymroi i addoliad, mae eisiau eiriol dros eraill, mae eisiau moli yr arglwydd. A mae yna bob math o bethau gallwn ni wneud ac yn gallwn ni ymrestynnu hefo Duw mewn weddi hefyd. Gallwn ni geisio i oleini ef ar wahanol ar y gair ac ar wahanol amgylchiadau dyn ni'n cael yn hunain ynddyn nhw. Pob math o weddi yn bosib. Ac meddwl wedyn, cofiwch am bawb, cofiwch am y saints i gyd. A faint ohonyn nhw sy'n dyn ni'n gofio am yr 1.6 miliwn yn yr India. Cofio am yr biliynau o saints o Gristnogion sydd ledled Lleuad. Ni'n cofio'n gyffredinol amdanyn nhw. Mae'n dda bod ni'n cofio'n benodol ac yn bersonol hefyd am yn gilydd. Ni'n cofio am anghenion yn gilydd yn ogystal. Fel mae Paul yn rhannu anghenion ei hun, dyn ni'n gallu cofio am anghenion yn gilydd hefyd. A dyn ni'n cofio, fel mae Paul yn ystod y llythyr yma, wedi gweddiau mawr iawn dros yr eglwys, a rydyn nhw gael agor llygaid i deall, cael sylweddoli mawredd y gallu oedd o'i plaid nhw. A rydyn nhw'n cael gweld beth sydd yn bosib yn yr arglwydd. A rydyn nhw'n cael gweld yr hyn sydd yn fwy na'i dychymyg nhw hyd yn oed i'w brofi ac i'w weld. Mae'n weddiau mawrion wedi bod dros y saint yma yn Ephesus. A dyn ni'n cael yn galw i weddio dros y saint i gyd. Dych chi'n meddwl weithiau bod weddi yn beth rhyfedd, dydwch? Dyw yn gwybod beth dyn ni yn weddio. A Dyw yn gwybod beth dyn ni angen i weddio. Dyw sy'n derbyn y gweddiau hynny. Dyw sy'n yn cymell ni ac yn ynerthu ni'n y gweddio hynny. A beth dyn ni'n dal yn cael yn galw i wneud o. Mae eisiau gweld ei blant yn dod ato fo ac yn gofyn pethau ac yn rhyfeddu ato fo fel y bydd. Plentyn yn rhyfeddu a teilioni i rieni. Ac yn gofyn ac yn rhoi diolch ac yn ei geisio fo ac yn ymddiried yno fo fel, ddydwn ni, fel rhiant cariadus. Fel tad, fel mam, a Dyw'n disgrifio ei hun fel mam, yn casglu i gywion ynghyd fel iar. Yn gwneud hynny i gelyn nhw. Disgrifio ei hun fel tad sydd yn sicrhau wrth i blant hefyd. Yn defnyddio gweddiau gwael ni'n i fod yn effeithio i ewyllus yn y byd. I fod yn gweithredu yn plith ni. Ac wedi sôn i raddau, ond yn diolch am y gweddiau yna, oedd yn digwydd yn yr India drosto ni, yn y cylchoedd hynny a tafeithiau hynny. Ac yn sefyllfa ni yma yng Nghymru, yn dihoeni ni, ac y caledwch ysbrydol, y dadfeilio ar y eglwys, sydd basau arno ni.
Tasen e ddim pobl yn gweddio drosto ni, tasen ni'n gweddio drosto'n hunain, tasen e ddim chwaer a merch eglwys yn gweddio drosto ni yn yr India hefyd. Mi fasai'n llawer iawn gwaith arno ni, sa'i fentro dweud hynny. Fasen ni ddim gymaint o fendith i weld ac sydd. Fasen ni ddim gymaint o undod i weld a chariad i weld ac y sydd. Mi fydde pobl yn fwy parod i ryw becru mlaeth i gilydd. Da ni'n rhyfeddu bod ti cystal ar yn heglwysi ni ac yr ydy. A gallwn ni mond ymddiried, bod llaw Duw yn cael ei gadw arno ni i bwrpas. Oedd y ffigurau, bod yr aelodaeth ddim yn cymharu. 100 oedden ni o'i aelodaeth nhw yno, ond wrth fynd i synodau gwahanol, wedi haws o gennym ni fwy o'i gynnu na nhw. Gennym ni thymiad 500 o'i bwysi, a gennym nhw ddim ond 174, 300. Eto, bod yna 400,000 yn y 300 o'i bwysi yna. Eto, gall yr arglwydd bendithio i eglwys, a bendithio'r eglwysi unigol yna. Yn ei sefyllfa, yn ei cyfyngiadau, yn ei diriwiad, ni all o chwythu eto. Gres bywyd a'r ysbryd glân i mewn i'r eglwysi yma sydd o'n cwmpas yna gyda ni'n yn rhan ohoni ni. Gweddiwch dros y saint i gyd. Oherwydd mae gennym ni ddiw mawr iawn sydd yn gallu gwneud pethau mawr iawn yn plith ni a chan ddefnyddio'n gweddiau ni. Os fawr. A byddwch yn effro. Fel mae Iesu yn galw i ddisgyblion i fod yn effro pan mae o'n gweddio, pan mae'r awr yna brysur bwyson dod arno fo, yng Ngethsemane, mae'n gofyn i'w ddisgyblion fod yn effro gweddio hefo fo. Maen nhw'n methu, mae'n cael ei llethu gan blinder a chwsg. Mae'n ofyn i ni ne, mae'n ofyn drwy'r lyfrau'r proffwydi hefyd. Ar i ni fod yn effro, yn gwylio, gwybod beth sy'n digwydd. Yn gwybod be di'r pryderon, be di'r wrthwynebiad, be di'r sefyllfaoedd dyn ni'n cael yn hunain, mae'r eglwys yn cael ei hunain yn ddi. Beidio bod yn ddiniwed i'r heini. Ac i ni fod yn effro'n i herbyn o cofio bod ni mewn brwydr, a'i brwydr ysbrydol ydy hi. A gofyn i'r arglwydd yn cadw ni yn effro hefyd ac yn wyliadwrus. Yn ola mae o'n gofyn ar iddyn nhw gael dyfal barhau. Paid roi fyny, nes i gyrraedd trothwyr drws, meddwl Elfed. Hyn sydd yn dweud yn bod ni yn Gristnogion ac yn parhau i fod felly di'r ffaith yn bod ni'n dal ati. Dal ati ac yn dyfal barhau. Fe byddwn ni yn parhau. Parhau yn bywyd o ffydd, parhau yn gweddio ac yn dyfal barhad. Daliwch ati bob un ohono ni yn gweddio ac yn bywyd o ffydd. Mae Paul yn olaf wedyn yn gofyn drosto fo'i hun. Yn gwneud cais am weddi bwrpasol. Nesaf yna wedyn. Am iddo gael gwneud be mae Duw wedi alw fo i wneud. Briod be mae o wedi alw i wneud. I gyhoeddi'r Efengyl ymhlith y cenhedlaeth. Ac i'r bobl yma'n Effesus gael gweddio o gael gwneud hynny. Mae Duw am i ni weddio dros yn gilydd yn benodol am i ni gael gwneud be mae o wedi'n galw ni wneud. Ac i ni weddio dros o'n hunain hefyd ar i ni gael gwneud be mae Duw yn galw arno ni i'w wneud. Ymhlith ac yng nghanol yn hamgylchiadau'n hunain, yng nghanol yn teulu, yng nghanol yn gwaith, a'n gorchwilion, a'n gofalon yn hunain. Am nerth ac am y gallu yna i wneud be dyn ni wedi'n galw i wneud. Bob un ohono ni'n wahanol i'n gilydd. Mae Paul yn benodol, mae'n gofyn yn aml am weddi drosto fo'i hun, mae'n gofyn i'r Thesaloniad, yn gofyn i'r eglwysi i gyd am weddi o drosto fo. Bellach gyfeillion, meddwl wrth Thesaloniad yn yr ail lythyn. Gweddiwch drosom ni, ar iair yr arglwydd fynd rhagddo, chael ei ogoneddu, fel y cafodd yn eich bydd chwi. Ac ar i ni gael yn gwaredu oddi wrth bobl groes a drwg
oherwydd nid yw pawb yn meddu ar ffydd. Mae'n peidio bod yn ddiniwed i'r ffaith bod yna rai sydd yn ceisio i tynnu nhw i lawr ac yn cael ei gwaredu rhag yr heini. Ac i'r gair yma gael ymledu. Gweddiwch ar ni ei amlygu, fel y mae'n dyletswydd arnaf, lefarydd o gael geiriau. Mae'n gofyn am y geiriau yna. Geiriau, nid geiriau caboledig, nid geiriau ymlaen wedyn, nid geiriau sydd yn amlygiad o iallu fo'i hun, ond gair yma Duw yn ei roi iddo fo yn yr amgylchiadau arbennig yna. Mae'n gofyn ar dro hefyd wrth fod yn rhannu ac wrth fod yn gweddio. Duw rhoi mi'r geiriau. Geiriau sydd yn mynd i fod yn berthnasol yn y sefyllfa yma. Geiriau sydd yn mynd i ddwy cysur, sydd yn mynd i annog, sydd yn mynd i wneud be wyt ti eisiau wneud yn y sefyllfa arbennig yma. Mae Paul yn gofyn am y geiriau. Nid am y geiriau mawr, nid am yr paragraffau o ymadrodd niawdl, ond am y geiriau iawn. Dyw sy'n rhoi yr geiriau iawn yna i rannu yn yr amgylchiadau penodol yna. Gawr iddo fo hefyd gael hyder, mae'n gofyn am yr hyder yna i gloi hefyd. Hyder yn gallu Duw a'i air. Duw yn gallu pob peth. Ydyn ni wedi mynd i ddisgwyl llai ohono fo, oherwydd mae dyma dyn ni'n ei weld. Bod ni'n gweld cyn lleied o iallu ar waith. Bod ni'n disgwyl, yn cyfyngu'n disgwyliadau wedyn i'r hyn dyn ni'n ei weld. Yn hytrach na agor yn disgwyliadau i'r hyn mae Duw yn gallu i gyflawni. Rydyn sydd yn gallu pob peth ydy'n Duw ni'n hunain. Ac mae gair Duw yn fwy grymus, meddwl y llythyr at yr Hebreaid, penod 4. Fwy grymus, mae'n llymach na'r un cleddyf dau finiog ac yn treiddio hyd at wahaniad yr enaid ar ystrydd. Cymalau ar mer ac mae'n barnu bwriadau a meddyliau'r galon. Gallu gwneud pob peth ac yn gallu gwneud gweithio ynom ni ac yn mewn eraill. Does dim agrewyd yn guddiedig o'i olwg, ond y mae pob peth yn agored ac wedi ddinoesi o flaen llygaid yr un, yr ydym ni roi cyfrif iddo. Dyw yn gweld pob peth. Dyw yn gallu pob peth. Felly, da ni'n gweddio yn enw Iesu Grist i Dduw gael gwneud ei waith yn ymplith ni, ac i'w nerth o gael ei ymlygu yn ymplith ni. Mae'n gwaith eto i sefydlu ac i godi ysbryd o weddi yn ymplith ni. What is the secret of your ministry? Ymunodd rywun i Charles Haddon Spurgeon yn Llundain, bregethwr mawr yn y 4th ganrif ar 15. Ac meddwl fo'n syml, my people pray for me. Dyna fo. Ac mi byddai fo'n i harwain nhw drwad, nid i fod yng nghanol tyrfeidd oedd yn dod i'w wrando fo, yn Westminster Chapel, lle myna goedd o, yn Llygethyn y fanno, efo'r tiers o galleries, a'r miloedd yn dod, mi fydden nhw'n i harwain nhw i'r stafell gefn. Rwch chi fama, rwch chi weld y secrets, rwch chi weld y grym sydd mewn gweddi. Dyna ni ne. Angen hwnnw'n fwy nag erioed yn yn hamgylchiadau ninau. Mae pobl eraill yn gweddio drosto ni. Ond rwsyd neu gilydd, dyn ni angen gweddio drosom yn hunain. Ydyn? Pob un ohono ni. Priod waith, pob diwiol i'w. Bydio dibynnu bod yna eraill yn gwneud. Ond ymroi ni weddi ag ymbil, drosom yn hunain, tros yn heglwys, tros yr hyn oll, a mae Duw yn galw ni wneud ac mae wedi i ymddiried i ni ac wedi rhoi gofal i ni amdano fo. I gael cyflwyno'r cyfan iddo ef ei hun. Ac iddo ef ei hun y bob gogoniant. Amen. Felly newn ni gloi gair o weddi cyn i ni ganu gweddi arall ar un i fod yn fwy tebyg
i'r arglwydd Iesu'n yn hysbryd ninnau hefyd o weddi a gwasanaethu. O ddiwein tad, ni'n cydweddio yma ac yn gofyn i ti arglwydd beri bod dair gyda hun ar anogaeth yna yn sefydlu hun yn calon anmeddwl ni. Ar ein ninnau fod yn ymroi i weddi ac ymbil arglwydd gyda phob math o ymbil dros y saint i gyd a bod ni'n mentro gofyn pethau mawr a disgwyl pethau mwy oddi wrth i ti dy hun yn nerth dysbryd lan. Bydde di'r arglwydd Iesu gael ei ymlygu yn plith ninnau ac yn yr eglwys hon a bydde di eraill wybod dy fod ti ar waith yn plith ni. Nes y byddwn ni yn gweld rhai yn troi ac yn byw. Bydd yna'r fath, y fath gyffroi arglwydd. Bydd yna eto bod yna bwyd i'w gael, bod yna gynhaliaeth ysbrydol i'w gael, bod yna fara i'w gael yn wir yn Bethesda ac ym mhob Bethel a Bethlehem arall. Dy dyd i arglwydd yn llawn o thfendithion di, yn barod i'w cyfrannu i'th bobl i dy hun yn ôl i hamgylchiadau a'i hangen. Arglwydd cadw ni felly yn dy law ac yn agos atat mewn gweddi. Er mwyn Iesu Grist. Amen. Gawn ni ganu prif 720 ac 1. O na bawn yn fwy tebyg Iesu Grist yn byw. Llwyr gysegryn mywyd i wasanaethu Duw. Ac o na fawn yn fwy tebyg fel gweddi i'r Iesu Mad, yn ciliau ef i'r mynydd, i alw ar ei dad, ac ymlaen 7:2.
Ar bendith fo'n gilydd i gloi. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni o, rawd hon i byth. Amen.